Hello, everybody. Today is Harmony of the Sea, Day 4. We are travel in the evening and we are inside the ship, enjoy the dinner and food. And they travel only at night, and at daytime they will stop. So បងប្អូនសួស្តីថ្ងៃនេះជាថ្ងៃទី4យើងធ្វើដំណើរតាមកប៉ាល់ Harmony of the Sea ហ្នឹងហើយពេលវាធ្វើដំណើរនៅពេលល្ងាចនិងយប់ពេលព្រលឹមឡើងទៅដល់ទីដៅមួយកន្លែងដែលយើងត្រូវឈប់ហើយនៅពេលល្ងាចអញ្ចឹងយើងនឹងជួបជុំគ្នាញ៉ាំអាហារឆ្ងាញ់ពិសានៅក្នុងកប៉ាល់ពិតជាថ្ងៃនេះវាមានហេតុការណ៍រៀងខ្យល់បន្តិចណា Today is windy but it's okay we are inside the ship people like to play around with the wind very strong you can see it What you got, sir? Simon, bong, nilai bong, spaghetti, first. Bong sakrai,ជាមួយកន្លងអូនអីគេបបហ្គារីមី steak rib In the morning, we arrive at Saint Martin Island. It's beautiful island. The island is selling the souvenir, jewelry, gold, diamond, anything that you can buy in the island. But I found out that diamond is very expensive because they sell most of them for tourists. If you like to buy it, make sure you check around before you buy it. You can walk around or you can go out for the excursion. Will be nice too. If you don't, you can enjoy shopping at the shoreline and will be fun too. ហ្នឹងហើយបងប្អូនយើងមកដល់កោះ Saint Martin ណានៅ Saint Martin ហ្នឹងវាមានលក់អីវ៉ាន់មាសពេជ្រគ្រប់របស់ណាហ្នឹងហើយយើងអាចដើរកម្សាន្តនៅក្នុងកោះឬក៏យើងចេញដំណើរកំសាន្តទៅក្រៅក៏បានដែរក្រៅកោះហ្នឹងហើយវាទេសភាពស្អាតមែនទែនដោយបងប្អូនឃើញទាំងអស់គ្នាណាហ្នឹងហើយល្អអស្ចារ្យមែន
we are coming back inside the cruise ship. The cruise ship, they have shopping mall and a lot of restaurant inside there, karaoke, ice skate, theater, you name it. Just inside there you can enjoy without going out. As you can see that they have a robot mixing the beer, mixing the cocktail for you. You can see inside the ship itself. នឹងហើយបងប្អូនយើងបានត្រឡប់មកក្នុងកប៉ាល់ទឹកវិញហើយខាងក្នុងនឹងវាមានកន្លែងដើរមានរេស្តូរ៉ង់ភោជនីយដ្ឋានគ្រប់កន្លែងហើយនឹងមានកន្លែងច្រៀងកន្លែងរាំហើយកន្លែងមើលកុនមើលអីចឹងណាមានប្រដាប់លេងស្កេតលេងអីហើយនឹងមានរ៉ូបាតហ្នឹងវាលាយស្រាយើងហ្នឹងល្អមែនតើអញ្ចឹងនៅខាងក្នុងកប៉ាល់ហ្នឹងក៏យើងអាចដើរលេងនៅក្នុងហ្នឹងក៏បានដែរមិនចាំបាច់ចេញក្រៅទេព្រោះវាមានកន្លែងដើរលេងច្រើនខាងក្នុងហ្នឹងប៉ុន្តែយើងមកដល់កន្លែងមួយតែងតែចង់ចេញក្រៅដើម្បីទៅមើលតាមកោះតាមអីចឹងណាពិតជាធ្វើដំណើរតាមកប៉ាល់ហ្នឹងវាឈប់បានច្រើនកន្លែងហើយយើងបានសប្បាយច្រើនកន្លែងដែរអញ្ចឹងល្អមែនតើSee you Harmony of the Sea Day 5. If you have a comment, please do so below. And if you like the video, give me a thumbs up. And I will see you in Day 5 Harmony of the Sea. បងប្អូនជួបគ្នានៅថ្ងៃទី5បើចូលចិត្តវីដេអូនេះសូមឲ្យវាដៃមួយផងហើយបើមានយោបល់អាចសរសេរខាងក្រោម comment នៅខាងក្រោមនោះបាទជួបគ្នានៅ Harmony of the Sea Day 5